Gel ye şuradan biraz bir şeyler. Hayır. Oğlum ne de bu hiç susmadınız bütün gece riv ya? Uyutmadılar ha beni bütün gece. Ha yani biz seni uyutmadık abi öyle mi? Ha susmayasınız da, anlamayasınız da. La sağa dönüyorum olmuyor, sola dönüyorum olmuyor. Öfledim anlamayın ha. Uyumadım bütün gece vallahi. Ay Mustafa yüklenme çocuklara. Onlar uyuyamadılarsa senin horultun yüzünden uyuyamamışlardır. Hah sen çok yaşa Asiye yengem benim. Bak ben horlamam bir kere. Anlamazsın ha tabii. Hayır, eğer bir daha olur saatinde bulunsun. Ha böyle iki parmağınla burnunu sıkıştır bırak. En az bir 10 dakika sus hay. He, o 10 dakikada daldın. Alamadın yandın. Ya çocuklar, şimdi ben size teşekkür ediyorum. Yani yapmasaydınız da olurdu da. Devrem sen bu ev işini söyledin mi? Ev işi ne? Esma da mı bilmiyor? Neyi bilmiyorum. Yani şimdi ben diyorum ki... Tabii Osman babam da uygun bulursa... Biz evimizi, yuvamızı senin bir odana sığıştıralım. Ha yok sen dersen ki ben kafamı dinleyeceğim o ayrı. Ya ne demek oğlum, başımda beraber. Siz rahat edeceksiniz ha. Hem madem öyle değilsin, ev sizin. Siz benimle değil, eğer kabul ederseniz ben sizin yanınızda kalmış olurum ha. Ali bunu sen bana daha önce niye söylemedin? Ya işte ben söyleyecektim de öyle fırsat olmadı. Tabii senin için de bir sakıncası yoksa. Benim için niye bir sakıncası olsun? Sen öyle istedikten sonra. Tam benim taktik. Yani şimdi benim eve geçsek... gel desek gelmezsin. Biz de seni bırakamayız. Buraya yerleş desek onu da kabul etmezsin. O zaman sen gelmezsen biz geliriz. Aynı dün gece olduğu gibi. Sağ ol. Sağ ol.